Frantziscu Cillocco, posca de aer pius bias a costazu de Giommaria Angioy chircadu de nde fagher ischidare sas cuscèscias de sos sardos contra a sos buzinos matutinadores e angustiadores piemontesos, isteit tentu su vintighimbe de trìulas de su milliottighentoseduos. Posca de l'aer lassadu a bonu sou presu a un'àlvure pro paritzas dies chen'abba e chena proenda, che lu gitein a caddu a unu poleddu a Tèmpiu, pro esser atzantaradu e fatu a zigota, e gai isteit pro onzi àtera 'idda inue deveit colare andende a Tàtari pro su protzessu. Intreit in Tàtari su noe de austu de su milliottighentoseduos, fatende·si logu in mesu a duas trumas de zente chi si franghian cando colaiat isse, riende·sinde e vituperende·lu in donzi manera. Benzeit cundennadu a morte dae su mantessi tribunale chi fateit giustisciare maigantos àteros patriotos sardos chin su bistràsciu de sa fune, de sas tenatzas rujas e de s'atzotadura. S'istenegadura de sa pessone e de su chi fit Frantziscu Cillocco pro medas sardos si detzideit de la fagher su trinta de austu de s'annu etotu in Carra Manna, sa piata Tola de como. Su magheddu de sa fune fit a prender sos bultzos a desegus de s'ischina de su presoneri chi nde 'eniat pesadu dae terra peri sos bultzos chin una fune tostada dae unu parancu, lassadu penduli penduli e fatu ruer a unu prammu dae su terrinu dae unu tzinnu de su zuighe. Sas tenatzas rujas fin impitadas pro nd'istratzare giabigos e cantos de peta, in pius li dein una surra a isfoitadas de 'ilviu dòpiu intramadu de piumu, chi resessiat a nde l'istratzare sa pedde dae palas e dae s'ischina a cambas sambenosas. Pigadu a fortza a sa furca, 'alu 'iu, l'apichein a unu cannau e mortu nde li seghein sa conca, a su corzu li dein fogu e i sas chijinas las ispraminein a su 'entu. Ma sa malesa savoiarda non s'arreit cue e pro atatare su sidis de vindita contra a sa causa sarda che fateit isserrare sa conca de Cillocco intro a una gabbia de ferru e la ponzein a bella mustra pro fagher atraghentare sa zente in s'intrada Porta Noba de Tàtari, tando chi in sas àteras intradas sos cantos de pedde sua ch'agabbaian s'ispreu E custu dureit dies e dies. Si nde cherides ischire de pius de custos disacatos sutzessos in Tàtari contra a su patriotu mannu Frantziscu Tzillocco e contra àteros patriotos sardos pro aer bisadu e disizadu ebbia una Sardigna lìbera e ispresa dae su manzu istranzu, totu custu a òpera de sos buzinos savoiardos, sàpadu chi 'enit s'oto de cabidanni de su duamizaedoighi a sas noe e mesa de manzanu in s'aposentu mannu Lionora de Arborea, In s'Universidade de Tàtari, in piata de s'Universidade, bi det àere un'atòbiu istòricu pro ammentu de Frantziscu Cillocco e de sa gherra de indipendèntzia sarda millisettighentononantatres millisettighentononantases, chin relatas de su professore Fredericu Francioni e de su professore Roberto Porrà.